Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai kepeikeu zi 6 tingkum 2025, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge bekak ge tettibe Higher Secondary First Year Examination class 11 gu bambe ge, helame haimena ngau kam ra hangge question paper leak tewpatbe lam gene Assam State School Education Board, ASSEB ne Government Higher Secondary School ramme ge principalme ramme zaine subject teachersme mina hangsekuime ze penui tabam gene suspend tew ton di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Indian Army menai Assam Rifles sipaime ramme ne hero lu ze state dei kakleume hênamkiangna sipaime ramme ze nîm ra hangge hill zaine valley district pebâm kechâm châm Kakching, Tengnoupal, Bishnupur zaine Kangpokpi district ge tettibe keramkeu hezie 26 gene chu ze tettibe kepeikeu hezie 4 riak kechangbe ge operation tewbe gene mina hang 17me je nîm chang lei ze acheu, zai hereime ro ramme du nîm pat lei ze sa lei. Zai chige penui ze Manipur Police zaine CRPF, BSF zaine ITBPme du hero lei ze kacheu de lei operation tewbe ge. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene Pakistanme je sa gume ze Assam ge Assam Police sipaime ne mina hangchumme je district pebâm kechâm châm gene tettibe ntakmai ge nîm kakdai de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pe gu X ge raw gai ze, Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene Pakistanme je Assam ge sa gume mina hang 42me je nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zai pe kakge Assam gu Chief Minister ne Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene Pakistanme je Assam ge sa gume je penui pi deiben ra hangge du kakedung de lei. Zaine mpuimi je dei kakleube lam gene Assam University leisiki ge getheiliame Assistant Professor peireige leisiname pebaume ne FIR kagai nde lei ze kacheu de lei. Mpuimi je dei kakleube lam gene Assam University ge Department of Social Work gene leisiname pebaume ne tettibe ntakmai ge First Information Report, FIR ze Assam University Police Outpost ge kai gai de lei ze kacheu de lei. University gu Assistant Professor be zi Ajit Kumar Sinha peireige. Zaine Manipur Police sipaime ne tettibe ntakmai ge Manipur, Imphal East District ge special drive tew de lei ze kacheu de lei. State ge gari poine pepi gu kena two wheelers teime leisi nggame je benai traffic rules tewpangme je pie ze nche ze operation tewbe ge policeme ne gari poine pepi gu kena two wheelers leisi nchibe nggabe haina peirei nîm ni de lei ze kacheu de lei. Seize tewdau dibe zaine tewdau lakbe pi ra hangge police station verification tew ra hang lang gai ndi lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Police sipaime ne operation tewbe ge tettibe kepeikeu hezie 1 mai ge du gari ramme hega tettibe 10 nîm pat lei ze acheu. Zai kepeikeu hezie 3 mai ge du kechum zaine kepeikeu hezie 2 mai ge du sena gari poine zaine gari dibe ramme hega tettibe ramme ze nîm pat lei ze kacheu de lei. Policeme ne operation tewbe ge tettibe keramkeu hezie 16 gene chu ze keramkeu hezie 30 henai kum tingkum 2025 lungge ze gari hega tettibe ramme ze pelane 110 nîm pat dai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage gari poine two wheelers ne kie lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu Tourism and Higher Education Minister Honourable Shri Temjen Imna Along ne Additional Director, Engineer zaine Tourism Department gene officials meramme je ngau lu ze Kohima Kisama kelo ge dichu ntochu ngau yi ra hangge tâtewbe tâ ramme ze pie gai ra hangge nzenai hemamai ge ngkiamie gai de lei ze kacheu lei. Zaine Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene India menai Pakistan kedeime hedui nzi tewbe bam Indus Water Treaty, Pakistanme je peita ra hangge Indiame ne suspend tew to ndibe ziegene naka Pakistan kedei ge 21% â hedui ria de lei ze kacheu lei. Zaine Pakistan kedei ge Pakistani Ghazi Army sipaime ne Indiame je tewlia ze military exercise tewbe ze sau gai de lei ze kacheu de lei. Mau mak ze Indiame ne penui je nggi gu tina penui dage herei mero ze ria ra hangge chang dibe ziegene. Zai Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakleube patbe lam gene Indiame ne mau mak ze Pakistan kedei ge nggi gu tina Pakistanme Indiame je herei tew ra hangge penui dage herei mero bambe ze hezie mengeu ria hang runne lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei herei nsa ne puiting di de lei. Israelme nai Hamas sipaime kakge du nakeria changbe hereitewbe ze sau mak ze lamui rei. Beting ketieme ne hereitew tat ze bam dibe Ukraineme nai Russiame kakge Ukraine kedei ge hereitewbe ze du nakeria sau mak ze la rei. Sudan kedei ge civil war tewbe ze du nakeria sau mak lamui rei. United Statesme nai Iranme kakge du pe kak kakge keleube ze la. Zai Jammu and Kashmir Pahalgam ge kakeleube patbe lam gene naka Indiame nai Pakistanme kakge desi sia ngkai lakbe ze du hubibi ze herei kedibe ze du herei tewchu dau duibe ge lamui rei. Zai ngkeune ze India ge mising gene nakeria changbe Manipur ge hezat kena kakge desi sia ngkai lak bambe ze sau mak ze la rei de lei. Zaine Pahalgam ge hênamkiangna sipaime ne tebeitew wangme touristme je kanggibe lam gene Russian kedei gu President peu Vladimir Putin benai Indiaram kedei gu Prime Minister Narendra Modi kakge phone gene ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Russian kedei gu President Vladimir Putin ne Pahalgam ge kakleube patbe lam ge pelungsiabe sam ze du Prime Minister Narendra Modi dage pau chang gai de lei ze kacheu de lei. Indiame hênamkiangna sipaime je dingga ra hangge kanggibe ge Russianme ngakam gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine kedeirei ge mpuimi helui yibe kakedakbe loriaksena ze kena Miss World pageant ze Hyderabad, Telangana gene wang rabe kepeikeu hezie kereu gene chu ze himreu kat riâ bam gu lei ze kacheu de lei. Global event ge kezau ramme contestants countries kecham cham haî kat ze ngkai gene wang gu lei ze sa lei. Zaine Indian Idol Season 12 ge duiwangbe peu Pawandeep Ranjan gari accident tew ze hereubi ze la lei ze kacheu de lei. Indian Idol Season 12 ge duiwangbe peu Pawandeep Ranjan ze Uttar Pradesh Amroha National Highway 9 gene accident tew lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedei ge government junta sipaime ne henai kum tettibe kram keu ge anui gum kau sipaime makme civilians mina hairiame je deichat chang lei ze kacheu de lei. AAPPme ne sa ze Myanmar government junta sipaime ne anui gum kau sipaime makme civilians mina hangriak sekui ze serungme je deichat ndi lei ze rangchi chak kai de lei. Zaine aize nggadibe peu Naga Army haizeu lungbe kibaume ne peki suibe pezatme peireige getobe sam peichang gaibe sam lei. Aigene nemai kepeikeu hezie seruk tingkum changna ze ngkai ze mengeu, dam mai tingchua, kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nim leine ze ta de lei, haimena ze kelum.